2021 hk'awꞈ, June ha pa 10 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, nuˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Sawˉlaꞈmonˍ ve k'a muiˬ hkawˇ, ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 15. Sawˉlaꞈmonˍ ve k'a muiˬ hkawˇ, ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 15. Awˬ veˆ veˆ chehˇ ve a pehˉ meuˇ te htaꞈ heh hpuiˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a te luˬ sheˍ g'uˇ suhˍ, yawˇ hui htaꞈ haˆ haˆ hpehˇ yoˬ. Heh hpuiˇ ehˉ teˇ hpaˍ taˇ loꞈ la tcuh. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve, yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ baˬ lo k'ai leh kanˉ te ve hk'e le, yehˬ shehˍ ma kaꞈ yehˬ k'a hk'aw ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ g'a te ve, teˇ nyi hk'e gaˬ leh, yehˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ kanˉ hk'aw, kanˉ ca te aˉ leh k'awꞈ la ve, mehˆ meuˇ gawꞈ gaꞈ naˆ la ve awˬ yanˇ, kanˉ te aˉ leh k'awꞈ la leh aˉ hk'aw lo mui a leh, awˬ miˇ ma keu teh laˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ miˉ lonˉ a te leh chiˇ nyi a htaˇ, oˇ yawˇ hko loꞈ la ve hko yehˬ miˉ maˇ hoˆ aˉ law ceˇ. Mvuhˇ gaˬ hpeuꞈ la-oˬ ve pa taw, lawˇ pfuhˍ yehˬ miˉ oˇ ve htaꞈ haˉ ca hoˆ k'oˆ ve, awˬ hk'a paˍ chaw, ngaˬ yaꞈ nyi teˇ nyi kanˉ te ve heuꞈ jaˇ ve hkeuꞈ jaˇ ve, nawˬ aˉ hk'aw chehˇ ve nawˬ ca hoˆ k'oˆ ve, yaˇ miˇ ma k'oˆ ve, ngaˬ aˉ hk'aw chehˇ leh kanˉ te ve taꞈ iˉ mui a ve dawˇ laˇ, ngaˬ k'a jehˇ yaˇ maˇ cawˬ. Nawˬ caˇ tuˬ awˬ pon te ve, nawˬ veuꞈ hk'aˇ tsuhˇ feuˉ ve chi teˇ hkui caˇ tuˬ te teh ve, ngaˬ k'a heuꞈ jaˇ ve tuˬ pa taw nawˬ aˉ ca hoˆ k'oˆ ve, teꞈ chiˉ awˬ lawn maˇ heˆ ve chi ve te teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ k'oˆ daꞈ k'oˆ daꞈ k'oˆ daꞈ leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh, k'o k'o, te, nehˬ maˇ chi hk'e te k'oˆ daꞈ, hk'e te k'oˆ daꞈ. Nawˬ kaꞈ tawˇ taˇ yaw, ngaˬ kaꞈ tawˇ taˇ yaw. Yaꞈ hk'aˇ, a shu awˉ lawˉ peu tawˇ yaw k'o tawˇ yaw ve chaw teˇ g'aˇ oˇ yehˬ miˉ g'a ca hoˆ e ve mehˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ kaꞈ taˇ yaw, ngaˬ kaꞈ maˇ yaw. Nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ sha hpawˇ cawˬ leh oˇ k'awˇ k'aw ji awˬ mui a leh, awˬ chiˇ awˬ te meh teh ve kaꞈ maˇ caˇ caˇ te mui a leh nyi daꞈ ve, awˬ hoꞈ haˆ g'uiˬ yawˬ tuˬ tawˇ yaw tuˬ awˬ hoꞈ haˆ teˇ g'aˇ te daꞈ teˇ maˍ daꞈ ve maˇ yaw maˇ g'uiˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, awˬ baˬ lo chaw haˉ chehˇ leh chaw haˉ chehˇ leh k'oˆ kuˬ ve, yaw ha maˇ hpehꞈ. Chi pa taw leh, chaw haˉ chehˇ leh chaw haˉ chehˇ leh k'oˆ kuˬ leh laˬ leh awˬ hk'aw leh teˇ pawˆ hko hk'aw lo loꞈ laˇ. Yehˬ miˉ k'awꞈ hpaw ve k'awꞈ nyi leh, chaw haˉ chehˇ leh chaw haˉ chehˇ leh k'oˆ leh k'awꞈ taˆ la ve, k'awꞈ taˆ leh aˉ hk'aw chaw nyiˇ g'aˇ mui a mawˬ hk'aˬ hk'e te yaw piˇ a tawˇ maˇ k'awꞈ yaw laˇ. Ngaˬ awˬ meuꞈ jaˇ leh awˬ ha ciˉ caˍ laˇ k'oˆ ve, awˬ hpawˇ ve ma nyiˇ g'aˇ mui ve tawˇ teˇ peuˬ kaꞈ maˇ yaw. Chi pa taw chi hpaˇ kaꞈ maˇ kawˆ ve pa taw, oˇ awˬ caˇ yehˬ hk'aw loꞈ e leh oˇ yehˬ sheh keu te teh ve awˬ chiˇ awˬ teˇ hpaˍ hk'a bvuhˆ g'awˬ caˇ bvuhˆ sheˍ leh tawˆ la leh k'awˇ k'aw ji lo awˬ hpawˇ ve ma hk'a te mui a ve nyi a ve, yaˇ maˇ cawˬ a sheˍ pa taw yaˇ miˇ ma chi kaꞈ k'awꞈ daꞈ ve pa taw a lo, yaꞈ puiˉ teˇ oˬ caˇ bvuhˆ ve teˇ meh a lo yaˇ miˇ ma chi kaꞈ le, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ duˉ e teˇ g'aˇ haꞈ kaꞈ haꞈ lu diˬ jaˇ k'oˆ leh laꞈ sheh a teˇ pawˆ, yaˇ miˇ ma ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ hk'a te htawˇ ve teˇ hkui, hawˉ hk'aˇ paˍ chi hkanˍ maˇ g'a ceˇ. Nawˬ hk'aˬ hk'e le ve chaw le. Shu ve yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ na maˇ muiˬ loꞈ la ve, ngaˬ hui te teh ve caˇ tuˬ kaꞈ chaw maˇ na maˇ muiˬ nawˬ caˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ miˇ ma mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ htawˇ leh ngaˬ miˇ ma kaꞈ nawˬ k'awꞈ te yaꞈ a shaꞈ te ve laˇ k'oˆ leh, tu de ve teˇ meh nyiˇ dawˆ a te piˇ leh chi hpaˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ g'uiˇ tawˆ e sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ miˇ ma htoꞈ ma k'oˆ le. Oˇ, laꞈ sheh htaˇ leh, nawˬ awˉ lawˉ peu tawˆ yaw ve, nawˬ awˉ lawˉ peu tawˆ yaw, nawˬ yehˬ miˉ haˉ ca hoˆ e loˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn chi teˇ maˬ awˬ nyi a k'o g'uiˬ yawˬ tuˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ heˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ loꞈ la leh, awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh awˬ hpawˇ miˇ ma tawˇ maˇ yaw daꞈ ve, maˇ na g'a daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, vaꞈ gu te daꞈ ve, awˬ leh meuˇ k'o yehˬ k'a hpaˆ ve hk'a gaˬ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn awˬ cuˇ leh, yaꞈ nyi yehˬ k'a hpaˆ k'ai ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ peuˬ leuˉ leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ a ve kaꞈ, behˬ maˇ g'a-oˬ, faˉ maˇ g'a-oˬ, mvuhˇ toˍ miˬ toˍ hpehꞈ leh awˬ baˬ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hpehꞈ la ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, maˇ g'a caˇ ve maˇ g'a dawˬ ve awˬ pa taw, yehˬ k'a hpaˆ daꞈ ve maˇ cawˬ. Caˇ keu dawˬ keu taˍ ve htaꞈ awˬ feuˉ geuˆ maˇ g'a ve awˬ pa taw ceh tiˉ yehˬ k'a yaꞈ daꞈ ve cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw leh haˍ g'awˇ ve awˬ pa taw yehˬ k'a hpaˆ daꞈ ve tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ kaꞈ, paw sha jaˇ laˇ ve yaˇ htaˇ paw sha ve aˬ hkanˍ maˇ g'aˇ leh, yehˬ k'a hpaˆ daꞈ k'ai ve cawˬ maˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Sawˉlaꞈmonˍ liꞈ 2:15 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ veˆ veˆ chehˇ ve a pehˉ meuˇ te htaꞈ heh hpuiˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a te luˬ sheˍ g'uˇ suhˍ, yawˇ hui htaꞈ haˆ haˆ hpehꞈ yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve, a pehˉ meuˇ hko lonˉ te a ve, a pehˉ meuˇ venˇ teˇ hpaˍ venˇ la chehˇ a ve, heh puiˉ teˇ hpaˍ laˬ k'o, a pehˉ meuˇ venˇ htaꞈ chehˇ baˬ ve geuꞈ baˬ ve te luˬ ve aꞈ pa taw leh, daꞈ jaˇ ve a pehˉ meuˇ hko lonˉ chi awˬ hk'aw lo heh puiˉ loꞈ la leh, a pehˉ meuˇ te aꞈ te luˬ leh a pehˉ meuˇ venˇ aꞈ maˇ g'a te luˬ tuˬ awˬ pon, heh puiˉ chi loꞈ la leh maˇ te luˬ sheˍ htaˇ kaꞈ heh puiˉ ehˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ haˆ haˆ hpehꞈ yoˬ tehꞈ, tawˇ veˆ yehˇ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ veˆ yehˇ a ve, oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ awˬ kaˍ lo juˆ hpaˆ tuˬ ve, beˬ hpaˆ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ loꞈ la sheˍ htaˇ kaꞈ, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ haˉ tawˍ baˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo yehˬ k'a hpaˆ hpaˆ ngaˆ ngaˆ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ kaꞈ, hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ haˆ yuˬ baˬ. Oˇ teˇ hpaˍ heh puiˉ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ pa taw yehˬ k'a luˬ k'ai la ve. Ca taw heh puiˉ ehˉ k'oˆ ve chi hk'e teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma le. Yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ a ciˉ cehˇ ngaˬ hui shiˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Heh puiˉ ehˉ hk'e le ve teˇ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo la ve lehˬ, hpu law shi law hpehꞈ ve yoˬ. Hpu shi awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve naˉ, haˍ g'awˇ jaˇ ve pa taw yehˬ k'a hpaˆ daꞈ ve tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ kaꞈ, paw sha jaˇ laˇ k'o yehˬ k'a chi awˬ ka tiꞈ maˇ yeˬ leh g'a hpaˆ daꞈ puiˉ a k'oˆ ve hk'e le. Chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yehˬ miˉ hpeꞈ lonˉ a te leh aˉ hk'aw loꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ hk'aw lo hpu shi maˇ cawˬ a laˇ k'o, haꞈ ve k'oˆ ve chaw yehˬ miˉ ehˉ te leh k'awꞈ pawˆ tawˆ e puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hpu law shi law aꞈ pa taw, yaꞈ nyi yehˬ k'a maˇ maˇ g'a hpaˆ daꞈ k'ai chehˇ ve pa taw, hpu ca ve, hpu g'a ve, hpu yehˇ ve, shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo a yeˆ uiˍ ve yoˬ. Hpu shi aꞈ pa taw yehˬ k'a taˇ hpaˆ daꞈ piˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ kanˉ, kanˉ maˇ cawˬ ve, k'awꞈ cawˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ kaˬ te ve. Yaꞈ nyi Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ k'o k'o mawˬ le teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ k'o mvuhˇ lawꞈ, awˬ hpawˇ k'o taˇ hkuiˇ te ve, awˬ miˇ ma k'o mvuhˇ lawꞈ k'aw te ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ mawˬ daꞈ yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve hk'e ve teˇ hpaˍ naˉ, kanˉ te k'oˆ laˇ k'o kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la k'o, kanˉ te k'o kanˉ te chawˇ cawˬ la ve k'o k'o, taˇ vaˇ te aˉ leh mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ la ve, mvuhˇ hpeuꞈ te leh taˇ vaˇ zuhꞈ la ve aˉ hk'aw k'awꞈ la ve teˇ hpaˍ teˇ oˇ hkehˇ a sheˍ k'oˆ kaꞈ, awˬ miˇ ma htaꞈ awˬ hpawˇ htaꞈ teh taˉ leh oˇ vuiˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ca k'ai leh kanˉ ca te ve, Malaysia k'ai ve laˇ, Singapore k'ai ve laˇ, Korea k'ai ve laˇ, Japan k'ai ve laˇ naˉ, vuiˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo awˬ hpawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ miˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ chehˇ leh k'ai leh kanˉ ca te ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Kanˉ te kuiˬ lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pa taw aˉ hk'aw ve aꞈ leuˇ leh, awˬ hpawˇ awˬ miˇ yehˬ k'a maˇ hpehꞈ ve, yehˬ k'a hpaˆ daꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ te ve tiˉ k'o cawˇ a daꞈ a. Nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ kanˉ te ve kaꞈ cawˇ a daꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ teˇ kaˬ te leh yehˬ k'a hpaˆ e lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, kanˉ te ve teˇ yanˇ ngaˬ hui hk'a leh leuˆ yuˬ leh, teˇ geh teˇ geh te tuˬ kaꞈ a yeˆ uiˍ ve chi kaꞈ heh hpuiˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo hk'a dehꞈ hto pawˍ daꞈ ve, jehˬ daꞈ ve, cehˇ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve maˇ cawˬ. Yaˇ miˇ ma k'o yaˇ miˇ yawˇ dawˇ ve yawˇ te ve, awˬ hpawˇ k'o awˬ hpawˇ yawˇ dawˇ ve yawˇ te ve, chi hk'e tiˉ te k'ai laˇ k'o awˬ yanˇ mawˬ laˇ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ kaꞈ teˇ geh k'oˆ daꞈ ve, yaw daꞈ ve, jehˬ daꞈ ve, cehˇ daꞈ ve maˇ cawˬ a laˇ k'o, yawˇ dawˇ yawˇ te k'ai, awˬ hpawˇ k'o awˬ hpawˇ dawˇ yawˇ dawˇ yawˇ te k'ai, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o chi ve kaꞈ yehˬ k'a hpaˆ daꞈ tuˬ hpehꞈ puiˉ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ teˇ geh jehˬ daꞈ, teˇ geh cehˇ daꞈ, teˇ geh naꞈ uˉ te daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, yaꞈ nyi awˬ co k'o social media tehꞈ k'oˆ ve, Facebook naˉ, Facebook yehˇ ve, Line yehˇ ve, WeChat yehˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ kaˍ nu Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ yehˇ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ naˉ, YouTube yehˇ ve hk'e htaꞈ taˍ naˉ le. K'oˆ gaˇ ve social media k'oˆ ve Facebook teˇ ceuˬ htaꞈ yehˇ ve teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le yaꞈ nyi. Awˬ ha feu daꞈ ve, naꞈ uˉ te daꞈ ve, tawˇ yaw daꞈ ve aꞈ pa taw, teˇ g'aˇ awˬ lawn teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ leh awˬ ha maˍ daꞈ leh, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, awˬ miˇ ma cawˬ ve kaꞈ awˬ miˇ ma baˬ leh oˇ k'ai ve ceˇ, awˬ hpawˇ cawˬ ve kaꞈ awˬ hpawˇ baˬ leh oˇ yawˇ naꞈ uˉ te chehˇ ve chaw geh k'ai ve ceˇ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi awˬ co-e maˇ jaˇ-oˬ ve. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ tehꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ teˇ chi teˇ kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ ve. Ngaˬ hui social media k'oˆ ve Facebook k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ maˇ yehˇ puiˉ k'o, yehˬ k'a htaꞈ luˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Ca taw ngaˬ hui awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hpawˇ ve โทรศัพท์ phone ve password awˬ miˇ ma shiˍ tuˬ loˍ ve, awˬ miˇ ma ve phone ve password awˬ hpawˇ shiˍ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ miˇ ma ve phone ngaˬ hk'aˬ htaˆ yuˬ nyi kaꞈ yuˬ nyi, yawˇ htaꞈ ngaˬ maˇ shonˇ meuˇ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ ve phone htaꞈ ngaˬ miˇ ma hk'aˬ htaˆ yuˬ nyi kaꞈ yuˬ nyi, ngaˬ maˇ shonˇ meuˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw kehˬ te leh ngaˬ hui chi hk'e te shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ ve maˇ cawˬ k'o, hk'aw yehˇ ve, hk'aw yaw ve, hk'aw naꞈ uˉ te daꞈ ve te htaˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, yehˬ k'a luˬ k'ai ve. Chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui heh hpu ehˉ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a pehˉ meuˇ hko hk'aw lo, a pehˉ meuˇ venˇ leh awˬ shiˍ nawꞈ la daꞈ jaˇ ve iˉ shiˍ hko lonˉ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ heh hpuiˇ teˇ hpaˍ laˬ leh te luˬ puiˉ ve hk'e le, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve pa taw ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a k'oˆ ve chi lehˬ, G'uiˬsha te taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ te tuˬ ve kanˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma te tuˬ ve kanˉ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ kanˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ maˇ heˆ. Teˇ geh g'a te tuˬ ve, teˇ geh g'a cehˇ daꞈ tuˬ ve, teˇ geh chehˇ tuˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ အပြန်အလှန် naˉ mutual, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ tuˬ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ ve, teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ ga yuˬ pfuhˇ daꞈ ve, chi teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma awˬ tehˬ awˬ na haꞈ laˇ maˇ haꞈ laˇ k'oˆ ve chaw naˬ gawˬ a laˇ htaˇ nyi ce. Awˬ miˇ ma naˬ gawˬ leh tuꞈ hkanˍ htaˇ maˇ nyi piˇ ve awˬ hpawˇ lehˬ awˬ miˇ ma maˇ haꞈ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ naˬ gawˬ leh tuꞈ hkanˍ ve awˬ miˇ ma chi maˇ nyi maˇ ga awˬ ceˬ maˇ te piˇ k'o maˇ haꞈ ve yoˬ. Neˇ maˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma haꞈ daꞈ maˇ haꞈ daꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ tsuhˇ nyi tuˬ tehˆ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ca caˍ laˇ, ca caˍ ca taw laˇ ve, lehˬ yehˬ daꞈ daꞈ te laˇ ve, kaˇ vuiˬ laˇ ve chi hk'e ve taˇ ca tehˆ nyi. Nawˬ chehˇ haˍ naˬ gawˬ laˇ htaˇ nawˬ paˇ lo chehˇ leh awˬ ceˬ te laˇ-oˬ laˇ. Maˇ te laˇ k'o maˇ haꞈ tehˬ tehˬ ve yoˬ ce le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma k'oˆ ve chaw teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ awˬ ceˬ te daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ yehˬ k'a htaꞈ tanˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ yehˬ k'a htaꞈ tanˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a htaꞈ luˬ tuˬ te laˇ k'o, mvuhˇmiˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ luˬ k'ai ve yoˬ. K'o k'o, yehˬ k'a htaꞈ luˬ tuˬ te piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, chi heh hpuiˇ ehˉ hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo loꞈ la leh maˇ g'a te luˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve yehˬ k'a ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tcuh tuˬ loˍ law le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ shaˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon naꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi a taˍ leh g'uˇ suhˍ ve awˬ yanˇ a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, yehˬ k'a htaꞈ te luˬ puiˉ ve heh hpuiˇ hk'e ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, yehˬ paˇ ceh kaꞈ taˇ laˬ tcuhˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ piˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ ha lehˬ piˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ uˉ hpu paˇ hpu ci hk'ehꞈ ve awˬ yanˇ suhˍ lawˬ hk'a tiꞈ haꞈ daꞈ leh teˇ geh chehˇ g'a ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh G'uiˬsha geh bon lawˬ-a. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ dawˇ nyi taˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ hpanˍ ceˬ leh yuˬ ceh piˇ leh yehˬ k'a hpehꞈ tcuh piˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a lehˬ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve yehˬ k'a lehˬ ha lehˬ ve yoˬ, dawˇ sha ve yoˬ, pyawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve heh hpuiˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo heh hpuiˇ ehˉ teˇ hpaˍ loꞈ la leh yehˬ k'a htaꞈ te luˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ uˉ peunˍ tcuh leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo juˇ hpaˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˆ. Yehˬ k'a hk'aw cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve awˬ bon yehˬ k'a teˇ maˬ le le g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve pa taw, ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a, uˉ hpu paˇ hpu suh law hk'a te teˇ geh g'a chehˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.